Tini oro TWF bai ualajak Rajakhor agulini Manikya booth o. Salnwini bagwi food festival Tiprasani chamung bai khai khaijakha. Mela o phai bahai feel khaikha sagari sir? Kaham no. Omtwi rok chwng tei kisa kwbang khe khaina nango. Tei chini chamung nwng rok chwng phunukna nango. Chwng jotono saimano chini chamung no chwng tongmung no chwng phunukya hwnkhe chini history kwmai thangnai. Amoni ta lachidi kirinani bo kwrwi. Chini tongmung chamung no chwng tisaya khe tei buino tisaya, hani bagwi chwng joto miliwi chwng o chini chamung no tisana nango. Sir, nwng oro tamo tamo food item rok mani? Ang tabuk sok khai dro. Acha. Ang sir, tabuk sok khai dro. Guri nai khe ta sir. Do, hambai. Tini oro salnwini bagwi. Yokmani mar yokmani. Bodol bodol khe borok phailaijak tabuk o jaga o. O Manikya Enclave jaga je phano. Oro Tiprasani chamung jotono manthogo. Obo hai kheno oro tini oro narwai wngwi phaimanjak phaijak LOP EM Robindra, MLA Swapna, EM Dolly tei MLA Philips, MLA Biswajit Kalai kosong. Ani yang ri tong hada haino. Abo hai kheno tini oro salni chamung panda. Thik o jaga naina jora tabuk chini Tiprasa chamung rok, wahan songja rok, mangwi rok. A hwnkhe ba awanduru, B hwnkhe ba berma bwtwi, C hwnkhe ba chakhwi. Oh my God. D hwnkhe ba nice, nice. Berma bwtwi, G hwnkhe ba gudok. H hwnkhe ba hangwi chamani. Hangwi chamani. A B C D. Sogwi chamani. A hwnkhe awanduru, B hwnkhe berma bwtwi, C hwnkhe chakhwi chatang. D hwnkhe dengwi. Dengwi. Dengwi mane mos dengwi. E hwnkhe igwi. E hwnkhe ba igwi. Hwnkhe ayo ta podra pod. Takhuk nwng oborok aswk experiment khai tongmai kha sagai ta. Experiment khlaimani obo haino khoroksa se khoroksa nasigwi omo hai khaio. Hwnkhe agini sini je swi kwrwng, rwng kwrwng, diary rok khaya phano borok bai kok salaio. O kok salaimani bisingtwi ani bwkhao teibo thaisa mankha hwnkhe ang thaiba swnamo. Abono ang. Hwnkhe takhukno belai belai kheno hambai. Lukurokno tamo kok kwcharna muchung? Lukurokno ang teisa obo haino hai kok kwchar phinai. Je tabuk ano kok sari toninai, TMB News Entertainment Channel no norok subscribe eba norok comment share khainani ta pokdi. Thwiyasak bo logi tongnai, ang bo logi tongnai. Chwng kaisa tei kaisa hai khe chubalaina nango. Oboni bisingtwi ang chubao, norok kaham lamao yapri sedi, baniyao baklaidi, biyang biyang wansukmung hamya ta wansukdi, abo se hambai. Drugs ta chadi. Drugs ta chadi. Yes. Abo se ang sana. Hambai, hambai. Tiprasa chamung khlaimani bisingtwi khe borok jotono mangpili o phunuk phunugwi phalo. Haiphano chaitongnai ang borok bai kok salainani bagwi omo bo chwng o banner ni bisingtwi. Tini omo hai khe Tiprasa chamung swnamwi tubumani bisingtwi tamo tamo item rok swnamjagwi tubujak kisa sai khna. Hambai, puila norokno. Chini o team hwnkhe to West District ni team no kwlaio. Chini team ni bumung rwkha Chathai hinwi. Tiprasa ni jokhon chamung ni tini panda ba, amo bagwi chwng Chathai rwkha. Tini ni chini oro item kwbangma tongo. Awang bagwi tongo, awang sabrang tongo. Wak bahan mosteng, tok bahan mosteng, tei laiphang bai wak bahan chakhwi tongo, muya bai wak bahan chakhwi tongo. Pun bukur mosteng tongo, swtwi bai a tongo, awang belek tongo tei wasungo dawi obo awang bwrwi khai chwng swnamkha. Hwnkhe wak bahano halangjak khaikha, hwnkhe wasung budok tongo tei desi tok wasungo pengjak. O mangso rokno ba wak bahan rokno hangjak, obo ki nogo rok le omo khe hangwi de chalai, cherai rokno nokni je cherai rokno char rinai omo khe swngmai. Emne to obo chini agini siri sitini chamung. Onek din to chwng chanani time kwrwi, omo chamung hai swnamwi chana hwnka hwnkhe onek to time nango. Hwnka hwnkhe waisa wuisu chwng jephuru chini nok rogo je chamung chini obo hai rok tongo, aphuru waisa wuisu chao chwng jemon hangrai goya borok hwnkhe swnamwi chao. Haiphano tini khe chwng je o jaga o food festival hinwi songchai rwjak, aboni bagwi tini chini Tiprasa rokni joto siri sitini chamung no oro phunugwi ba jotono swnamwi chanani bagwi chwng tini khe miya horni 2ta o thuka, 2:30 rok tamkhna. Tini phung aidrop 7ta rok se mwsama pore chwng pore 4ta tamkha omo swnam mano. Sobse pailiya mane belai no somoi nangkuk omo swnamnani. Baksa to omo hai khe Tiprasa chamung thik ase, mangso eba khe wak bahano omo hai khe hangwi chao. Hwnkhe o bising to baksa to oro ta nwng oro mangpili nuk phaikha, gajor rijak, nini lebu rijak, nini tam hinai o sosa rok rijak. Nogo omo hai khe de dalogwi omo hai khe chajak na. Just hangkhe hangwi simi chao. Agini borok rok to besir bhag hangwi simi no chao, borok gajor rok sosa rok use khaya. Haiphano tabukni borok rok to abo hai agini chamung rok aswk siya. Chwng hoito nana dabura bai tongwi se sio, aboni bagwi chwng khe omo jara chai maya, borok chai mano gajor bai phano sosa bai phano, somro bai phano mix khai cha thangwi se chwng borokno kisa. Mane kaisa abo decorate bo khaikha ta, grooming khlaikha ta chwng bono, grooming khai naithok khlainai. Just kaisa tamo sanai demo kok khlaikha ta, omo hai khe swnamwi tono. Bwswk rok somoi na omo hai khe swnamani? Ma onek somoi nango, bolok nango, porishrom wngkha, kolom tirok kok sukha tini leng sukha. First time ani lifetime ni ang food festival o to omo hai sok rok khlaiya kho, tini no khlaio. Leng sukha ani jodi leng sukha ang tini sabni mai bwsa je twi simi khe twi hai ya. Rajakhor aguli rogo to wa rok bo manthoya, norok omo khe wa phiksa rok swimani bo jagani wa rok manbukha na, nogo thangwi tani tubukha na, norok to hakchal wngkha na para bai aguli. Belai no good question wngjakha. Omo hai o jaga to aguli o to wa rok maya, o wasung rok manthoya. Chwng khe miya o no nogo thangkha, miya o chini kaisa Khumulwngo program tongo, program paikhe no chwng obo no thangwi nai wa rok tanlai khe tomo tomo khaikha, aboni bagwi chini kwbang kwdwkma somoi nangkha chwng. Ah jagani no para ni no para o swnamwi aphano tini chwng 4ta somoi khe o jaga o. Bwswk khe phal obo le? O mangso hwnkha hwnkhe to je hangjak chwng bono 100 khe phal kha. Koita piece rok tongo oro? Piece hwnkhe pasta ba soita tongo. Norok le bo team ni wngwi buma bodol wngwi tini amo khe samung bisingtwi phunuknai ma khaikha. Hasina West District chini team ni bwsa khai. Item rok tam tam tong kisa phunukdi. Nokni yak tei. Omo khe swtwi bai a. Omo hwnkhe tok bahan mosteng, wak mosteng oro, oro tongo laiphang bai wak bahan chakhwi. Omo khe bukur mosteng, omo hwnkhe wak bahan bai muya chakhwi. Joto mosola bini songo do ang test khlai naikhe, test no wngkha. Omo khe awang, awang bangwi oro tongo mosola chajak awang. Omo hwnkhe hai sino bo wak bahan hangjak. Oro desi tok pengjak. Oro hwnkhe wasung bodok khaijak, khangra rok khaijak. Hwnkhe awan bangwi da, hwnkhe awan bwthai phaima jaga le tam tam bisino bo manwi item rok dajak. Chwng nok rogo, chwng nok rogo sama hwnkhe o tamo sanai bono nakra rok ri chao. Tarpore hwnkha hwnkhe batam rok ri chao, onek jar jar samung. Abo soi soi chini Tiprasani samung no hwnkhe. Agi kuno narikra riya, kuno badam riya, kuno kismis riya. Tabuk je chwng abo ri sama kha abo tabukni modern o se Modern ni poriborton khai tongo. Modern ni je, condition no naiwi change khaimani se. Agini simi chamung khe som bai just hasing rwo, awang rok simi khai. Aboni simi same chamung no agini no chwng siri siri narwgwi swnam. Belai belai hambai, khwnai mankha chini Tiprajwk bukhukni khuktwi. Norok jodi se chanani jodi se muchungwi tongkhe bongni je banner ni bisingtwi. Kwbangma borok eba lukurok phaijak, borok bai kisa kok phunuknai ang tam tam item rok tongo, norok mangpili phunugwi tongo. Norok le bo team bo bodol ni wngwi phaikha? Mandai block ni. Norokni thani o tam tam item rok swnamwi tujakha? Oro awang bangwi tongo. Hwnkhe mai mui ni awang sokrang tongo. Hwnkhe sikamuk mosdeng tongo, batima mosdeng tongo, wak bahan mosdeng tongo, tok bahan mosdeng tongo, batima tongo, chatang tongo, abo khe desi tok ni abo soup khlaijak tongo. Taisa juda item rok swnamwi tujak rok de, omo hai norok thani o tong? Wasung bo tong na? Nugwi mankha na, borok ni koita item bebak no borok saka, phiya ba koita item norok no saimano omo. Chana muchung. Iko omo kaisa 20 taka, obo tok bahan mosdeng, wak bahan mosdeng, omo kaisa khe 20 taka, ar ba Kakambo khe bahai khe phal? Kakambo khe 10 taka. Norok jodi se norok omo hai khe mangpili site nugwi mankhe ba norok khna phaidi. Nogo achugwi ta tongdi. Berainani bo nango, Tiprasa chamungni bisingtwi chanani bo nango. Tamo tamo bo jaga phal, tubui chwng chana nango, hwnkhe se chini. Acha, acha, acha. Hok, aborok budu twi kisa. Pork stick, ekdom naithok naithok. Acha, bai sagadi, norok tam tam manthok sagadi. Chini oro mamini awang bwthai. Hwnkhe suti budok tongo, wak bahan mosdeng tongo, chakri tongo, chatang tongo, hwnkhe mangso sokra abo tongo, tok budok tongo, tok bahan pengjak tongo. Khugwi de, khugwi nai, nai mano kisa. Omo khe tamo? Omo suti budok. Suti budok. Yang. Omo wak bahan mosdeng. Oh, oh. Yang khe muya chakhwi tongo. Tei ko yang khe wasungo. Bo jaga ni phaimani norok? 12 taka. Madam, tini o food festival khaimani naharmung tamo? Chini o naharmung hwnkhe, puilano belai kheno hambai chini bubagrano ma khulumgo, karon bubagrani dagimung bai se chwng tini swk naithothok kotor food festival khaimano. Phiyaba bubagra tongna tongmani tongmaliya, bubagra 17 kiba 18 tarikho phainai, 4 din tongnai chini mo food festival. Chwng chini naharmani hwnkhe chini tabukni generation rok borok o wasungni pengmani rok, o hangjak, o maidul, endul, obo hai kwbangma chamung kwmaui tongo, agio je chwng chai phaimani. Aborokno chwng tabukni next generation rokno sirinani, charinani, chini o chamung rok kwthangno tongphlainani, kwmai thangya wngnani, chwng Tiprasarok thwiyasakno, o ha swngcharo tongsakno, chwng thwi thangbo chini next generation rok abono rokha khai tonnani, chini chanmung, chamung, kanmung. Nwng nukha na oro rignai, chamwthwi bar, nini borok, waskut, kwbangma naithok naithok kwlai swnamjak. Aborok bebakno kwthang tongphlainani, abono sokomor yaui chini bororok joto kanwi chumui tongnani, takna rwngwi tongnani, songmung songna rwngnani, aboni bagwi no tinini o food festival. Oro tongo 12 ta stall, oro chwng testing khainani bagwi bo soi jona no chwng already basai khaijak kha. Aboni bisingo ang sanai, chini borom gwnang LOP, leader of opposition leader, chini borom gwnang Animesh Debbarma, borom gwnang CM Purna Chandra Jamatia, borom gwnang MLA jwk Swapna Debbarma, borom kisa tai tongo chini borom gwnang ex MLA Rajeshwar Debbarma, chini EM Runel Debbarma. Borok hwnkhe testing khainai joto stall ni no testing khlaiwi first, second, third aro prize tongnai borokno ma rijaknai. Hwnkhe aboni bisingo tongnai jotoni sai kwcham, jotoni sai agini chamung kwchamno sabo tikhlai twi phaikha. Bo stall, bo group, abono nasigwino oro prize rijaknai. Aboni bagwi chini mo kaisa competition batailaimung tei kaisa bwkha sranglaimung chini bwrwi rok belai kheno chwng tabukbo chini TWF buini sai bwskango, buini sai kuchugo. Ang kok kwrak bai sai mano, chwng sudu rajnoitik khaiya. Ha tai dophani bagwi, tai chini kanmung chumungno, chini basa, kok, aborokno kwthang tongnani bagwi, next generation no yapharwi present khai kwlangnani bagwi no chwng chini choptaiya samung bwtang chwng romwi tongo. Aboni bagwi ang nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk chwngno jotono no koinai. Phaidi, norok bo chini o food festival o phai participate khai phaidi, nai thang phaidi, chwngno phan ri phaidi, chwngno sahos ri phaidi, tai norok chini oroni chamung bo phai chai thang. Madam, buphuru sokar rwjaknai je first, second, third ano? Last o chini paithakni salo chwng sokar rinai. Sokar tam tam tong, madam? Sokar tole chwng manwi rok le riya. Karon bwkrai no rinai, bwkrai hwnkhe samungo thang. Aboni bagwi chwng bwkrai. Hambai, hambai. Naide, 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 kormo, naide, naide, naide. Chalai nase phaide, kormo, chalai nase phaide. Phaide. Yalwi yalwi khwlaiwi, koilwk bailwk khwlaiwi, nokhai takhum twino se horwi phaibai de, phaidi lokhirok. Wahan, wahan pengjak chalaini phaidi bayarok. Na phaide, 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 phaidi, phaidi chalairok. Yalwi yalwi khwlaiwi, koilwk bailwk khwlaiwi, nokhai takhum twino se horwi phaibai de, phaidi chalairok. Tiprasani chamung chana phaidi bayarok, phaidi chalairok. Phaide, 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 phaide. Omo khai chama chadi rwchapmung khwnadi. Omo chalainani nwnglainani jat. Ta teibo rwchapbai se. Khoroksa ya, obo tini tongso. Tiprasani chamung.